Zoo životinje i njihove supermoći. Majmun. Majmuni su poznati po svom razigranom ponašanju, veoma su pametni i spretni. Kamila. Kamile imaju grbu na leđima u kojoj skladište masnoću, što im omogućava da prežive bez vode duže vremena. Jelen. Jeleni su graciozne i brze životinje i poznati su po svojim prepoznatljivim rogovima, koji rastu i linjaju svake godine. Medvjed. Medvjedi su velike i moćne životinje i poznati su po svom gustom krznu, oštrim kandžama i velikoj snazi. Žirafa. Žirafe su najviše kopnene životinje na zemlji. Dostižu i do 6 metara u visinu. Imaju duge vratove koji im omogućavaju da dohvate lišće visoko na drveću za hranu. Panda. Pande su slatke i umiljate životinje i imaju crno-bijelo krzno i jedu bambus. Tigar. Tigrovi su jake i velike mačke koje su poznate po svojoj prepoznatljivoj narandžastoj dlaci sa crnim prugama i odlični su pleglači i penjači. Slon. Slonovi su najveće kopnene životinje na zemlji. Imaju velike uši i poznati su po svojim dugim surlama koje koriste za hvatanje hrane i vode. Lav. Lavovi su velike mačke koje žive u Africi i mogu težiti do 250 kg, a imaju zlatno krzno i veliku grivu oko vrata. Lav je poznat kao kralj džungle. Radoznalci, upoznali smo neke od divljih životinja sa njihovim supermoćima. Lavovi su poznati po svojoj snazi i hrabrosti, dok su slonovi poznati po svojoj inteligenciji i pameću. Majmuni su razigrani i akrobatski, a kamile su poznate po svojoj sposobnosti da prežive u pustinji, a tigrovi su jaki i dobri penjači. Hvala na pažnji. Lajkujte i pratite naš kanal. Baš čika zdrave!